2018 ӕмӕ 2020 ӕзты республикон бюджетмӕ бахӕсдзысты ивддзинӕдтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны парламенты радон ӕмбырды. Амыдта йӕ парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Ивддзинӕдтӕ бахӕсдзысты ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабӕзтӕм цы ӕхца радих кодтой, уымӕ. Уымӕй уӕлдай ма 2010 ӕмӕ 2020 ӕзты фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады фӕрӕзтӕ ӕндӕрхуызон уыдзысты. Бюджетмӕ ивддзинӕдты тыххӕй доклад бацӕттӕ кодта республикӕйы финансты министры фыццаг хӕдивӕг Зӕгъойты Алан. Законопроектом предполагается увеличение общего объема налогов и неналоговых поступлений республиканского бюджета на сумму 300 миллионов рублей, согласованная с Управлением Федеральной налоговой службы по нашей республике. Кроме того, в связи с изменением прогнозный план приватизации государственного имущества на 2018 год законопроектом предусматривается увеличение средств от продажи акций и иных форм участия в капитале, находящихся в государственной собственности, на сумму 100 миллионов рублей.